Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir duyurum olacak. Duyurum şu. Şimdi bu botta biliyorsunuz, bu botu gemi yapıyorsunuz. Düşebiliyorsunuz. Suya değince ölüyorsunuz. O yüzden ben bu oyun çok popüler olduğunu biliyorum. O yüzden ben bir araba yarışı yapayım dedim. Araba yarışı nasıl mı katılacaksınız? Canlı yayında tarih belli olacak. Yeni başlayanlar için yeni bir kodumuz olacak. Kodumuz hi. Yani selam. Hi diye yazılıyor. Bu kodla 900 golda kadar ulaşacaksınız. Buradan yapacaksınız. YouTube'dan videoları izleyeceksiniz. Ve şimdi bunun gibi arabalar yapacaksınız. Dur. Arkadaşa bir cevap vereyim. Heceleyin arkadaşlar, yoksa gözükmeyebiliyor. Atlar gözükmüyor. O da Roblox'un kendi bir hatası. Bu hatayı pek sevmiyoruz. Şimdi nasıl mı gidiyorsunuz arabayla? Şu anda mobilden gösterdiğim için kanalın adını bir yazalım. Ada Karanfil. Evet, kanalımızın adını yazdık. Şimdi zıpkınınızı koyabilirsiniz. Çünkü bu bir araba yarışı. Çekiştirip itmeler tabii olacaktır. Mutlaka. Siz kendiniz istediğinizi yapın arkadaşlar. Sadece benim canlı yayınıma kulak verin. Bu videoya 10 like atın. En az 10 like. Daha da az gelirse onu çekemeyebiliriz. O yüzden kötü olabilir. Arkadaşımız da şanslı. Gördüğünüz gibi. Şanslı olması onun için bir şans. Yani siz de böyle bana followlayarak şansınızı arttırabilirsiniz. İlla ben geleceğim diye bir şey yok sizin işinize. Belki ben de gelebilirim. Bilmem. Siz followlayın tek bence. Evet, böyle sürün. Sürmek güzel. Böyle hemen. Mobilden böyle sürülüyor. Normal bilgisayardan yön komutlarıyla gidiyor bu araç. Tabi bunlar olmayacak onda. Böyle kilitleyebiliyorsunuz. Kilitleyince pek güzel olmuyor. Evet, şimdi ölelim be. Kodumuzu yazıyoruz. Kod nereden yazılıyor diyeceksiniz. Kodumuz buradan yazılıyor arkadaşlar. Burada reading kodumuz var. YouTubers'lara develop'tan görülüyor. Kodumuz buraya yazıyoruz. Ben daha önce yazdığım için invite diyecek. Ama siz de kesinlikle okey diyecektir. Arkadaş gelmiş buraya. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu videonun adı duyuruydu. Duyurumuzu yaptık. Şimdi de hoşça kalın. Siz de sadece diyorum. 900 gold'u yapabilirsiniz. Arabanızla gelin. Tek ben onu istiyorum. Herkes gelecek, bakın. Kodumuzu da açıklamada yazıyoruz. Evet. Hoşça kalın. Bay bay.